Joto no phaikam risa wo bo YouTube channel wo, akhe nrao nai tongmo no bo panda khakchang ou. Akhe tini ni kautma wo pho chung uchih ha bo Israel bai Palestine kaulaimo ni kautma no phlai ye se chung khnalai nai. Himba tini yo khe ba le bo Israel bai Palestine kaulaimo ni bser wo tre keha hahsoing ye bo Israel rao no chá ya ong ye kaumo ni kautma no se chung khnalai nai. Bo Syria wo tongnai keha mthu dol no hing sna bo Houthi hing ye nai bo rao bo Hamas blong brouh mthu bai Israel kaulaimo ni kchar wo brao hahsoing ye Israel no chá ya ong baoh ye brao hahsoing ye taoh wo kau ye tongmo ni kautma no se chung khnalai nai. Bo lai thanng yo bodei khe phai ou bo Houthi hing ye nai rao Israel ni sahka wo brao rocket rao bai akhe tre drone rao bai khe nougkha sahka wo nching yo mai nai watoi wadei khe brao krai ri ye brao kau ou. Are hing ye khupo phai ou, gbangma khe brao bo Israel rao no kau hoih mi, drone bai akhe tre rocket khe ye gbangma khe ye kau mi. Ong khe bo brao kau hoihmo zaga khe Syria ni keha zaga, Yemen hingma zaga nching se bo brao kau hoih ou. Akhe brao besi kau hoihmo abo zaga Israel ni khe ba le Eilat hing ye naima zaga, boro se brao ni rocket naisuh ye kaumo ma bo Eilat khe ba le toi burkong reh se klái ou, boro wo se brao besi bo Israel rao no kau hoihmo. Akhe rocket watoi wadei khe brao kau hoih phi nang hing pho bo Israel ni defence force rao brao bo Israel ni tre air defence system bai khe ye, nougkha sahka nching je jat pho phai pho kau pho abo no kaukhrai sor naima abo khe ada le kaukhrai ha, akhe tre jet fighter rao bai pho no abo no kaukhrai pai ha. Are sao, himba keha khe ba le kaukhrai mai ya ong ye bo Jordan zaga ni abo keha haphaih banchi desert wo khe ye krai ya ha. Are sao, himba brouh rao thoinai thanngnai abo dei ksa ongnai khe le taoh jora wo ong ya khou, ma mi sing khe brao ni rocket se aboro krai ye thanng mi, khe joto suh abo khe khe amo bu air defence system Israel ni hammon bo ya bo bai brao kaukhrai saomai ha. Akhe Houthi rao le Israel rao no ronthaoh ya khe ye se khenai hing ye pho no brao saphi ou. Brao ronthaoh ya khe ye khenai, akhe thaoh ya khe no brao kau nai. Bo Houthi rao le poila bo ron wo hahsoingmo ma se klái ye tong ou taoh jora wo le. Bo Israel bai Hamas rao kaulaimo ni bser wo brao hahmo ma no brao le poila ron wo hahmo ma khe ye taoh jora khupo ong ye tong ou. Himba brao bo Israel rao Hamas rao no kaumo thaoh ya ksung ha le brao pho no kau nai hingmo pho no brao poila ma hing pho bodei khe brao sa ye tong ou. Bodei khe ong ou, akhe Houthi ri ni brao ni attack mo, attack no bo Israel rao tikna la sa ye tong ou taoh wo khe ba le. Brao bodei khe rocket rao watoi wa mi, watoi wa mdei khe brao kaumo ni baoh panda bo Israel ha ktor ni brao aro ni Israel Defence Forces rao, IDF rao brao pho no bo ni baoh panda wo khe ye brao tikna ma la sa ha. Akhe bo Hezbollah bai Hamas bai brao kaulaimo ni bser wo brao hahsoingmo ni baoh ye brao pho Israel rao pho bo no pho chung tikna la nang hing ye brao sa ou. Akhe abo tikna brao la ye taoh wo bo Israel Defence Force rao brao pho warning ri ha bo Houthi rao no warning ri ha, bo no kau, brao kau pherao ha. Bo no se brao tre waiha bodei khe ye brao raisa hing sing khe brao khaoh bai pho chung brao no pho kau ma pherao nai hingmo ma rao brao kau ri ye tong ha. Akhe brao Israel rao bo Israel Defence Force rao bo Israel ni hatoi ni brao saphi ou tre, chini le bo brao ni Israel rao ni rung ktor ktor naima akhe tre kaulai thing yo jurdo wo ron tongmo ma abo rung rao le gbangma khe se zai khe ye toingpai ha brao. Jephuh ni somoi pho, je brao khasouh phuh wo, je mchu phuh wo, akhe jephuh pho nang ha hing sing khe brao abo rung ktor naima no tuikhlai ye brao jurdo ron no brao phnangmai na dei khe ye brao zai khe ye toingpai ha, are hing ye sa ou. Akhe Israel ni tre naisuhmo ni bthaima khe ba le bo Hamas no je pho skmuh ye nma abo ma se taoh wo brao nai ye tong, himba bo Houthi rao brao bo Israel ni zaga Eilat wo kau hoihmo ni bthaima le brao samo dei sing khe bo Israel rao Hamas blung brouh rao no kaumo ma abo ma ni brao ni naisuhmo bthai, choungsuhmo bthai abo ma ni brao no phehri ye tuinanai ni baoh panda wo se brao kau khna. Are hing ye pho no brao sa ou. Ong khe aro ni ching phehri tinang ye tre jang Hamas rao bo Israel rao no tre kaumai na dei khe, attack khe mai na dei khe, abo dei khe gian lore ri mi no hing sna, abo dei khe khe mi, disturb khe mi pho no hingmai ou, abo dei khe khe mi ba Houthi rao. Are hing ye sa ou, himba Israel rao taoh abo no pho tikna la ye tong ha brao. Akhe khe phinang pho brao naisuhmo no le lore ya, Hamas no skmoih man baoh panda wo le, akhe bo Houthi rao no pho no brao tikna la ye tong, nang ha khe je somoi pho brao no kau ma pherao nai hingmo ma. Bodei khe se ong ye tong ou, akhe Israel ni bo Eilat doli kting ye se taoh wo bo Houthi rao kaumo ni baoh panda wo Israel rao brao ni siphaing, akhe brao ni je ron no khemaimo, brao ni doli no drao ri laruh nai baoh panda wo khe ye abo doli no se brao kting sapai ye, akhe abo no se nai chom ye abo je somoi pho being attack phai ha hing khe tikna brao ron khe saomaimo khe ye taoh wo brao ni siphaing rao bo Eilat doli yo se kting sapai ye tong hing ye khupo phaiphi ou. Abo hakong wo khe bodei khe ong ou, akhe tre tui yo khe ba le brao ni rung ktor ktor, khe dinga ktor ktor bo ron no phnangmaimo jat abo dei ma rao pho no brao thing tong ou, akhe abo dei rao pho no zai ongpai ye tong ou, abo rao tong yagmo khe ba le taoh wo bo Houthi rao attack mo abo samgerdo no hing sna, Eilat doli yo abo attack mo ni baoh ye brao aro tui mi, akhe abo tong yagmo zaga khe bo le Red Sea yo tuimal kchaoh de hing nai, aboro wo se brao, aro wo brao ni Israel rao ni tui yo ni siphaing rao no pho brao tikna khe aro lasao ri ye toingphi ou hing ye saphi ou. Akhe taoh wo Israel rao le bodei khe se kaulaimo songtham bai kaulai tong ou, akhe bo kchar wo bo Houthi rao pho no rocket no watoi wadei khe Israel sahka wo kaumo ni baoh panda wo Israel rao pho tikna lasao ha, akhe warning pho no khe ha hing ye khupo phai ou. Khe nrao nai tongmo ni baoh panda bari khakchangma sih khe ma tong ou. Tre buskang video wo nrao mai sophi nai baoh panda uaingsouh ye bo channel no subscribe khe di, akhe share pho no khelai di, nrao no ma kabo phi.